Esei sin lugar a duda, Jean. Nos ta sumamente konmoví, bo sa ku e persona tin su malesa kuné, pero naturalmente bo no ta spera ku e ta bai laga nos. Mas ku siman pasá tabatin un selebrashon grandi di su 88 aña i nos no spera ku Boy Dap ta bai laga nos. Pa nos di AMAC ta un doló sumamente grandi. Pasobra no por papia di historia di Festival di Tumba sin bo menshoná Boy Dap su nòmber. Un persona ku 10 bia a bisti e korona aki na Kòrsou, un biaha ku ta forma e totalidat di 11 den Festival di Tumba ABC ku a tuma lugá. Pues un persona ku a perkurá pa hopi tumbero mas partisipá, pasobra nan kier a partisipá pa nan gana Boy Dap. Pues ta un hende ku a perkurá pa historia di Festival di Tumba ta grandi skibí. Ke men pa nos ta un momento di hopi doló. For di e punto aki nos ke manda palabranan di forsa pa famia Dap, deseando nan tur kos bon den e momentonan difísil aki i sabi ku bon Dios lo duna nan e forsa nesesario pa karga ku e gran pèrdida aki.